łyżeczką zajadam. Pomóc ci trochę, no, pomóc ci troszeczkę zamoczyć? Ali, Ali oko. Tutaj nawilżamy, patrz. Super! Ali, on your own. Go ahead. No, jeszcze raz zamoczymy łyżeczkę. Wait, I'm going a bit further away. Jest, ślicznie. Musisz teraz zamoczyć. Musimy wziąć troszeczkę sobie rybki, tak. No, teraz co będziesz teraz robił? Co będziesz teraz